Ñañemongeta guaraníme. Jaikuaa jasykuéra réra. Mba'éicha oje'e mes guaraníme? Mes oje'e guaraníme jasy. Jasy avei he'ise luna. Jaikuaa hag̃ua. Jasy ha peteĩ jasyteĩ enero, jasy ha mokõi jasykõi febrero, jasy ha mbohapy jasyapy marzo, jasy ha irundy jasyrundy abril, jasy ha po jasypo mayo, jasy ha poteĩ jasypoteĩ junio, jasy ha pokõi jasypokõi julio, jasy ha poapy jasypoapy agosto, jasy ha porundy jasyporundy septiembre, jasy ha pa jasypa octubre, jasy ha pateĩ jasypateĩ noviembre, jasy ha pakõi jasypakõi diciembre. Mba'emba'e ñanemandu'a ary pukukue jave? Enero-pe Reyes Magos jasyteĩ. Febrero-pe katu mborayhu ára, jasykõi. Marzo-pe oñepyrũ ára roguekúi, jasy apy. 30 de abril mbo'ehára ára, jasyrundy. Mayo, Independencia Nacional, Himno Nacional, hasy ára jagueromandu'a ha ñamomba'eguasu. Jasy po. Junio, mes de papá, túva ára. Avei jagueromandu'a ha javy'a San Juan árape. Jasy poteĩ. Tekoayhu ára ha San Ignacio ára ñanemandu'a jasy pokõime. Tavarandu ára ha mitã ára jagueromandu'a agosto-pe, jasy poapy. Septiembre-pe og̃uahẽ ha oñepyrũ arapoty, jasy porundy. Octubre-pe jagueromandu'a ahorro ára ha avei og̃uahẽ karai octubre, jasy pa. Noviembre-pe katu ñamomba'eguasu karai marangatu hérava Roque González de Santa Cruz ha'e paraguayo marangatu ñane retãmegua. Jasy pateĩ. Jasy pokõi. Diciembre. Ñanemandu'a jaguerohory Kirito reñói. Navidad.